Ito. Galing ito. Ganda. Number 2. Ito number 1. Number 1. Ano pa? Number 2, 3. Number 3. Number 3. Guwapo. Guwapo ito, guys. Guwapo. Guwapo. Mr. Guwapo. Guwapo. Number 3. Ito pa. Dami manok. Number 4. Guwapo ka. Number 4. Kukukuk. Kukukuk. Face to camera. Face to camera. Kukuk. Face to camera. Face to camera. Ayaw. Ayaw mag-face sa camera. Kukuk. Oh. Ayaw dida, bi. Ayaw dida. Ayaw dida. Mayayabo ka. Number 4. Adi pa. Number 5. Number 5. Face to camera. Hello. Face to camera. Ay. Nga awod. Pira na to 5. 5 na oh. 5. Anay, adto pa dito may mahusay 5. 5 pala. Hindi number 6. Diyos na, hiya. Ito, mayroong itim dito guys. Texas. Texas ito guys, Texas. Yan. Number 6. Yan, puti. Number 6. Maganda-gwapo oh, pero ano na to, binata na. Binata na siya. Number 6. Guys, pili lang kayo guys. Anong number 6. Daming cute dito, mga cute. Yun, nanay, cute. Number 6 na, 7. Yun, nandoon sa gilid. Number 7. Gwapo rin, no? Gwapo, number 7. Hello, kukuk. Kukuk. Gwapo. Number 7. Saan pa? Ito, number 8. Ibang kulay, number 8. Number 8. Yung mga babae, meron doon, babae. Yan, babae. 17. Maliliit. 17. Yung 18, yung maitim. Kuk. Saan na yung maitim? Tapos na ito, be. Ayun. Tumatago yung maitim. 18. 18. Saan na? Yun. Kuk. Saan na? Wala. Tumatago. Kala kakatayin. Hindi man kakatayin. Saan? Tais besh. Oh. Cutie pie. Oh. Kawawa na mamaliit. Yun, yung aso. Itim. Wala na. Yan na, wala na. 18 lang. Ito, yung pang 19. Yung misay. Hindi. Yan. Kruk. Yan. Black. Texas yan guys, black. Yan, Texas yan ha. Tandaan nyo, Texas yan. Yan, Texas yan. Yan ang ano, pinipili ng mga Chinese. Yung maitim yan oh. Yan oh, nakikinig siya oh. Nakikinig, mataba. Texas yan. Yan, pili lang kayo guys. Kaya ano gusto nyo. Tanin, gusto rin din. Magpa kami tanin. Mama, picture daw.
Iwi kang tatay niya ka. Ang tatay niya ka. Tanim. Oh. Nutriban. Yan. Welcome plant. Welcome plant. Maraming tanim. Ito. Pan-office. Ito. Ayaw ko dito. Wadi pa. Meron tayong tanim na magaganda. Oh. Meron pa dito sa second floor. Gumamela na yelo yan. Ito, serpentina. Ito, welcome plant. Yan. Yan lang ang tanim, Japanese bamboo. Tapos, yung last is snake plant. Yan. Yan yung last, snake plant. Meron pa. Yung mga tanim pa doon. Saglit. Ito. Ayan. Ayan. Insulin daw ito guys. Insulin nga ba ito guys? Ayan. Heart. Oh. Welcome plant. Order na kayo sa Food Panda. Ng mga tanim. Plantito, plantita.